yn hoiledau'r Maes Carafanau. Welwn ni mo'n gilydd yma yn un rhes eisteddog, dim ond clywed y noson cynt fel adlais o barti diedifar yr adlen drws nesa yn ebwchiadau'r naill a'r llall, yn y grwgnach a'r ochneidio'r hyddhad. Gellir dyfalu o sniffian, a fi neithiwr gwrw a chyri yn teu bodloni ar salad gweddus o ffridj y garafan. Tw-tw-tw-tw-n i'n hunan gyda'n gilydd pan glywn y lleisiau afrad cyntaf o faes bi yn dod i dresmasu'n ein toiledau glanwaith ni. Dim ots. Am rwan, edrychwn ar y waliau gwyn posterog a gwrando am eiliad eto ar anadlu rheglyd y cywbyclau eraill, sawru'r cydymdrechu, cyn gwenu, gorffen sychu, cymryd cip ar y papur a flysio a gwenu. Achos be ydy Eisteddfod heblaw dod yn ddefodol i rannu profiad hanfodol heb gywilydd a gollwng yn rhwystredigaeth anhofn i danc septig ar gau lle mae cawod oer yn aros.